quelques citations sur la bonté du Tout-Puissant. Heureux l'homme dont le cœur est prêt à invoquer le nom du Tout-Puissant. En se souvenant du nom du Très-Haut, il sera sauvé. Ses voies sont dirigées par le Tout-Puissant, et les œuvres de ses mains protégées par le Tout-Puissant son Créateur. Des visions de mauvais songes ne troubleront pas son âme, il ne s'effrayera ni au passage des fleuves ni sur les flots agités des mers. Il se réveillera de son sommeil et bénira le nom du Tout-Puissant, dans la sécurité de son cœur il chantera le nom de son Créateur. Et il implorera la face du Très-Haut pour toute sa maison. Or, le Tout-Puissant exauce la prière de tout homme le craignant. Et toute demande de l'âme qui espère en lui, le Tout-Puissant l'accomplit. Béni soit le Tout-Puissant qui fait miséricorde à tous ceux qui l'aiment véritablement. J'ai crié vers le Tout-Puissant dans ma tribulation extrême, vers le Créateur, au moment de l'attaque des pécheurs. Soudain le bruit de la guerre a retenti jusqu'à moi, le Très-Haut m'exaucera, parce que je suis rempli de justice. Des peuples étrangers sont montés à ton autel, ils s'y sont promenés avec leurs chaussures orgueilleusement. Parce que les fils de Jérusalem ont souillé le culte du Tout-Puissant, qu'ils ont profané les présents offerts au Créateur par des iniquités. Pour cette raison le Tout-Puissant a dit, ôtez-les de devant moi. Car le Très-Haut ne prend pas plaisir en eux, les filles de Jérusalem étaient profanes, selon ton jugement, parce qu'elles s'étaient souillées par des unions illicites. Je te reconnais juste, ô Tout-Puissant, dans la droiture de mon cœur, parce que ta justice éclate dans tes jugements, ô mon Créateur. Car tu es un juste juge et ne s'émerveille pas de l'apparence. Mon Créateur n'appesantit plus ta main sur Israël, en amenant contre lui des peuples païens, car ils l'ont maltraité, sans l'épargner, dans leur colère et leur fureur avec ressentiment, et sans sera fait de lui si toi, mon Créateur, tu ne les arrêtes dans ta colère. Car ils ont agi, non par zèle, mais par passion pure, pour répandre leur colère sur nous en nous ravissant. Que nous reconnaissions que c'est toi notre Créateur qui est grand, qui est puissant par ta force immense. Qui est le roi des cieux, et qui juge roi et prince, voyez, grand de la terre, le jugement du Tout-Puissant, voyez, qu'il est le roi grand et juste, jugeant la terre sous le ciel. La miséricorde du Tout-Puissant se répand sur ceux qui le craignent, en même temps qu'il juge, et est si bon pour ceux qui l'invoquent patiemment, qu'il exerce sa miséricorde envers ses saints, de sorte qu'il demeure toujours devant lui plein de force. Chantons un hymne et une louange au Tout-Puissant digne de louange, car le chant est bon pour le Très-Haut, venant d'un bon cœur. Inspectons en tout temps nos maisons pour en ôter l'iniquité provenant de nos erreurs, expions nos ignorances par le jeûne, et humilions nos âmes. Que le Tout-Puissant perde ceux qui vivent dans l'hypocrisie en compagnie des saints, qu'ils perdent leur vie par les maux du corps et la pauvreté. Et mette à nu les actions des flatteurs, que leurs actions soient livrées à la moquerie et à la dérision. Et que les saints proclament juste le jugement de leur Créateur. Que les corbeaux déchiquettent les yeux des hypocrites. Car ils ont dévasté de nombreuses maisons d'hommes honteusement, et ils les ont dispersées, par convoitise. Heureux ceux qui craignent le Tout-Puissant dans leur innocence. Le Tout-Puissant les délivrera des hommes tortueux et pécheurs, il nous délivrera de tous les pièges de l'impie. Mon Créateur, je louerai ton nom avec allégresse, au milieu de ceux qui connaissent tes justes jugements. Car tu es bon et miséricordieux, et le refuge du pauvre. Quand je crie vers toi, ne te tais pas en te détournant de moi. Car on ne peut prendre de dépouille à l'homme fort, qui donc prendra de tout ce que tu as créé, si tu ne le donnes. Or, l'homme et sa part de bien sont placés par toi dans la balance, il n'y ajoutera pas en plus de ce que tu as fixé, ô mon Très-Haut. Dans nos tribulations, nous t'appellerons au secours, et tu ne rejetteras pas nos prières, parce que tu es notre Tout-Puissant. N'appesantis pas ta main sur nous, de peur que nous ne péchions par nécessité, même si tu ne nous tournes pas vers toi, nous ne nous éloignerons pas, et, bien plus, nous viendrons vers toi. Car, lorsque j'aurai faim, je crierai vers toi, ô mon Créateur, le Tout-Puissant, et tu me donneras à manger. Tu nourris les oiseaux et les poissons, quand tu envoies la pluie au désert pour la pousse de l'herbe, afin de préparer la nourriture dans le désert pour tout ce qui y vit. Et quand les bêtes ont faim, elles lèvent leur face vers toi. Toi, ô Tout-Puissant, tu nourris les rois, les princes et les peuples. Mais l'espoir du pauvre et du nécessiteux, qui est-ce, sinon toi, mon Créateur? Et tu les exauceras, car qui est bon et indulgent, sinon toi? De manière à réjouir l'âme de l'humble, en lui ouvrant ta main miséricordieusement. La bonté de l'homme est économe, et c'est celle du lendemain, et s'il recommençait sans murmurer, tu t'en étonnerais. Toi, tu donnes beaucoup, aimablement, et richement, et celui qui a son espérance en toi ne manque pas de dons. Ta miséricorde, Tout-Puissant,
et sur toute la terre avec bonté. Heureux celui dont le Tout-Puissant se souvient en lui donnant une juste aisance. Si l'homme est trop riche, il pêche. La juste mesure suffit accompagnée de la justice, et la bénédiction du Tout-Puissant consiste en ceci, dans la satisfaction des besoins accompagnés de la justice. Ceux qui craignent le Très-Haut sont contents avec leurs biens, et ta bonté se répand sur Israël, ton royaume. Béni soit la gloire du Tout-Puissant, parce que c'est lui qui est notre roi. Mon Créateur, tu auras pitié du peuple d'Israël à jamais, et tu ne le repousseras pas, et nous porterons ton joug à jamais, ainsi que le fouet de ta correction. Tu nous dirigeras en même temps que tu nous secourras, pour faire miséricorde à la maison de Jacob, au jour que tu lui as promis. Tout-Puissant rassemble la dispersion d'Israël avec miséricorde et bonté, car tu es fidèle avec nous, tandis que nous raidissons notre cou, et toi tu es notre correcteur. Ne nous regarde pas dédaigneusement, ô notre Créateur, de peur que les païens ne nous dévorent, comme s'il n'y avait pas pour nous de défenseurs. Tu es notre Tout-Puissant depuis le principe, et notre espérance repose sur toi. Pour nous ne nous éloignerons pas de toi, parce que tes jugements envers nous sont bons. Ta bienveillance est pour nous et nos enfants à jamais, Tout-Puissant notre Sauveur, nous ne serons plus jamais ébranlés. Ceux qui craignent le Tout-Puissant ressusciteront pour la vie éternelle, et leur vie, dans la lumière du Très-Haut, ne cessera plus. Que ta miséricorde, mon Créateur, soit sur tous ceux qui t'aiment. Loué soit le Tout-Puissant pour ses jugements par la bouche des saints, et béni soit Israël par le Très-Haut à jamais.